Ian Christian Book Fair, Williamnagaro, Vocational Training Center-o na·simangna ia book fair-ko ong·atenga. Na·simang ianoniko namnamgipa ki·taprangko, Isolni kattarangko segimin ki·taprang bang·en gnang. Na·simang ia ki·taprangko bremingna poraina gita man·gen. Iano bang·a ki·taprang, namnamgipa ki·taprang donga. Na·simang iako re·ange nienbani na·simang bree poraina gita man·gen. Aro Holy Bible-rang, aro A·chikni ring·ani git, aro A·chik ku·sikchi segipa sastrorangba iano gnang. Na·simang re·ange iarangko bremingna poraina gita na·simangna namgipa chol ong·enga. Aro namnamgipa ki·taprangko basemingna, bremingna poraina gita na·simangna namgipa chol ong·a. Iano bang·a ki·taprang aro photo frame dakgiparangba na·simang ianoniko brena gita man·gen aro git cover ba sastroni cover-rangkoba na·simang re·ange brena gita man·gen. Ino ditan bang·a, na·simang re·ange bremingna poraina gita na·simang man·gen. Iano frame-rangba donga, jekon Isolni kattarang ba Bible verse-rangko tarigimin photo frame-rang donga, na·simang iarangko bremingna noko donna gita man·gen, na·simang iarangko bremingna noko donpachina na·simangko aganata. Aro iano keychain ba jakstem ba noko donani dingtang dingtang bosturangkoba na·simangna ino ra·baemingna palanirangko dakenga, na·simang iarangko brena gita man·gen.